Shalom, horas marihita saluhutna. Di hama kadamang dohok dainang, manang di dia pe hamo maringanan, tangiang nami toktong mahamu di bagasan hahi pason, dohot pangaramotion ni Tuhata Jesus Kristus. Adorak sota parade hata ni Tuhata, jumulu mahita martangiang. Dameni debata na sumurung sian saluhut na roha, ima mangaramoti ati-ati dohot pikiran munabi, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hata ni Tuhata nagabe jamita di minggu info kafit di tanggal 10 Februari 2024. Ima natar surat di buku Pesalmed 25 ayat sadaro di ayat 10. Dohot topik minggu Jehovah pabotoho nakadalanna. Tuhan menunjukkan jalan kepadamu. Hujahama di hita, songonoma didok hatani Tuhata. Tangiang mangidu haluaun sian musuh doho sian dosa. Ede sian si David. Hodo ali Jehovah di halunguton rohaku, ali debataku, marhapo satu hodo au, unang tung paila au, asa unang marsurak-surak akamusuku mida au. Dang taheta gamon tarurak sudi akana makaposiho, say maila dusugut aka pangose suada alana. Ali Jehovah say pabotohom matuau aka dalammu, jala ajarhon tuau aka bogasmu. Say tugu-tugu maau tu bagasan hasitongammu, jala ajari au, ay hodo debatani hatuauku, hodo nahu haposi ganupare. Say ingot mali Jehovah aka denggan ni basam, dohot asini roham, ay siyan narubi duakai. Sayunang paingot-ingot akadusa ni haposookku, dohot pangalaw siku. Say ingot maawali Jehovah, hobar tuasi ni roham, ala ni denggan ni basam. Pardenggan basa jalan nabonar do Jehovah, ala ni dipodaho do dalan natigori tuaka pardosa. Di parnonoho do uhum tuaka nadangol, jala diajar hodalanna tuaka natar jepol. Asini roha dohot hasitonga do sudi dalan ni Jehovah diaka na mangaraduti padanna dohot aka panidangionna. Ima hatan itu hata. Di hamuaka manami dohot inanami musuh dohot dosa na duoma nasohea magosian nguluta. Na duoma nasohea rikang sian hita. Adok tahe sian hita nasohea marmusu. Soal ise musuta hal kedua doyate. Na pasti dang adok sian hitaon naso marmusu naso adong musuna. Jala dang adok sian hitaon na lias sian dosa. Adok tahe sian hita na merasa dang merdosa. Datung adong ate. Idua sahya di do Jesus tuaka parise doho siboto surat nanaing madangguri buru-buru natargo bangi perempuan yang kedapatan berbuat jina nanyakupan ni Jesus simak katai. Budia no tajaha di Yohanes walu. Didok dia ya pitui manang isi siak kamu naso mardosa ima jumulo maningga ko batu tu ibana. Nah, jadi woroha nganang didangguri satiki Roma Jesus madok moladong na merasa dang merdosa ibana maparjulo madangguri irasongoni marupani. Badang adong nang gusada na barani madangguri buru-burui. Sianom mataboto pabuan na suadong na lias siya dosa. Bahkan halak na menganggap diri na suci pe tongdo dang lias siya dosa. Tutugudang dopian non jahot tadi bibeli taringot tu penegasani terlebih di pada naib baru di surat-surat ni Apostel Paulus ate. Hama kadongan molodang jol mamusuta paling tidak dirita sendiri. Idu asagabi adong padohani musuh yang paling besar adalah diri sendiri. Adong do muse padoha di hata bata madok songonon bulu soban musuh dongan. Jadi molo disukun isi do musui ima akajolma na jonok tu hitaido.
Jadi musuh itu bukan pertama-tama orang lain yang berjarak dengan kita, tetapi justru orang-orang yang dekat dengan kita. Laos alani maramuse gabi tubuh padoha di hati Indonesia nama dok songonon musuh dalam selimut. Saya nirip kawan HP lawan. Bohama musuh dalam selimut tadi. Ai isi dodongan sebulusan. Taingo tate na julu di hitan merbulusan do molumudum salimu mai didok nuaing. Dongan sebulusani ima inataniba yesoi amat taniba dungi geleng niba nama dungi muse dongan niba nama alai laos akaidu na jujut gabe alo manang musuh. Deidu na terjadi ai ise do alonai ninna rupani manukun anggina dui nasida na martino do na marsuali deido dido ise dua lonai na buru na dui ise dua lonai na tulang na dui ise dua lonai iboto na dui anak na dui bapak na dui inata na dui amata na dui alonai deido akai mana jujut gabi musutta, akai mana jujut gabi alotta. Taboto doate permusuhan ni si Saul tu si Daud. Ise do si Saul tu si Daud. Si Saul do si Daud ibarat senior tu junior doi. Alainak pe senior tu junior laos permusuhan na sida mana uji burupane. Pola ditahi si Saul lahu mamunu si Daud hati hai. Hama kadongan molo di buku edeta nomor 110 pitu ayat sedei macetak kasdo didok disi yang gomusui i masih bolisi jorbu do tahini mangago jolmai dang dapot na mangatup ima didok di buku edeta sasitong na dakola di buku edei jupak kita padohani tumakas do peyano jahota di bibili sibulis do seido anggo musuh na jumorbut dang do nganate alai jojo mahita gabe mardonga tu sibulis jala maraliali tu do sei jala marmusu tu dongan ala boha ala rak taboto ise musutta yesoi paula sotaboto ise dongata hamu kamanami dohot inanami nagabe pergumulat di hitan waing ima bohado bahenota asa malua hita sian na dua halo malua sian musuh do sei dosongon pangiduan ni parpesal menon alana molo judul ni pesal menon naik taida tangiang mangidu haluaun sian musuh do sian dosa do dibayar rupani bohado bahenota alana anggosian rohatta perbagasani madok dari hati kita yang terdalam mengatakan sesungguhnya kita tidak mau bermusuh dangolo hita rupani marmusuh tuk solomodo rohatta marmusuh mardonga do tatahi jala tuk suadong do na marlomoni roha asa mardusa ima sian roha perbagasata molo naing marguru hita sia turpukon paling tidak adong mamanang napiga nabui taputihi rupani sianinda gabe persiajaran ni hita ketika diperhadapkan dengan musuh dan dosa. Na parjolo bah perlu do tatadda musuta kenali dulu musuhmu. Songon natado digijang nakiddo tadda jolo ise do musuh. Boha nungata boto ise musuta molodonga do nagabi musui ikosongon nanido ni hata batakido monang maraloho musuh talu maraloho dongan siano maramusero padohan namadok pinatalu roha tu dongan molo Tuhan Yesus madok justru sitangnya konoto do musuh dalam arti dongan nak ini. Daido tang yang nitu hatai sia silangi marpamuati maroham aidang diboto na sida na binahenay. Alay molo sibulis do musui ikon alodoi dang bui mardonga tusi
dang lehono tiki doho kesempatan tusi ay guarna pe sibolis jorbu do tahini totu na paduahon bohado maluasian musu doho sia dosai didok di bagasat turpukon marhapo satu jahoba sabing maho taida do di bagasat turpukon songo dia parpesal menon menghadapi musunai atik pe naung ditahyak ka musunai pailahon ibana datung dibalas marhite nama si pailaan molo di paila hoau au pe hu paila doho dang nin na ibana rupane molo dibongkar ho aibmu pe ho bongkar do lo jual gue beli dang nin na alai porsea do parpesal menon Tuhan punya cara untuk mengalahkan musuh-musuhnya jalan asotupa pailaun ni Tuhani ibana imana paduahon marhapo satu jahoba sabing maho patuluhon ihuton petunjuk ni Tuhani molo didok di topik ni minggu tai jahoba pabutohon akadalanna Tuhan menunjukkan jalan kepadamu hatadala disi hupikir dada marlapata ni holan dalan dalam arti jalan sabing daw hatadala disi marlapata dui cara gaya metode manang jalur molo tabukan non di hata Inggris rupane hatadala ni memang jalur do didok rupane pet na marlapatan hadapilah musuhmu dengan cara Tuhan jangan dengan caramu sendiri aina juk do saya tapikir rupani marhite carata boy hita monang maralohon musuh hape gabelos hita do di papatu marhite trupukon diajari do hita mari hadapi musuhmu dengan cara Tuhan hadapi dosa itu dengan cara Tuhan ikuti jalurnya Tuhan patut do didok parpesal meni rupani di pesalmen 37 ayat 5 pasaha madalam mutu jahoba jala haposi ibana asa ibana paturehon gaya ni tuhatai na ikon sihutono taima gaya na mengampuni gaya na memaafkan doho na marasini roha tuhatai dada Tuhan na pendendam alai Tuhan na toktong memaafkan akahahurangata di masa lalu na niigil ni Tuhanisian hita ima tedek ni roha mengerajumi hahurangan doho dosai di juluna sayunang paingot-ingot dosa ni haposo okku deido di dok parpesal meni di son di patedik ibana hahuranganna dohot akahasalaanna dosana di masa lalu jadi patedik roham molo di buku edeta 410 pitui didok patedik sude hahurangan topo ti sadok dosami pangido sai sesa o Tuhan sude pangalau sioki pintu pengampunan ima molo adong pengakuan dung adong pengakuan adong ma penyesalan dung adong penyesalan sah matu perubahan dung adong perubahan adong ma atong pembaharuan taringot tu dosa dang sukup holan na menyesal godang ni na menyesalate hape diulahod do muse marsugu nai jadi dang bui holan na manol soli disesali dang bui ikon saha do tu tindakan-tindakan na mangihut atong say taihut to madalan na pinabotohon ni Tuhan itu hita asa malua jala mangulu hitao amin martangiang mahita moliate mariho Tuhan di hatam na kubigi hami say paurat to may di bagasan rohanami bi asa di perbiho katami perbuin na dinggan perbuin na tonggi di bagasan Yesus Kristus martangia kami tuho amin.